Mwasirabwanyi amalanzanga kwina kuliko somene muli Cliff Chinyama. Zulo ninatusa audio usiku. Anthu ambiri akundifunsa kuti kodi nkhani anamiwa comrade inuyo mwamvapo chani za kumangidwa kwawo. Cheni chachitika ndi chani. Ani ni mafotokoza zulo munja momveka bwino kunena kuti pakuganiza kwanga mwina kuti akhala kosiyana ndi mmene anthu akuganizira. Kunena kuti Sylvester Namiwa amangidwa chifukwa chonena kuti anapangisa pressure yomwe munali mayina ngati a minister achimwemwe chipungu. Anafotokozako zokhuzana ndi mmene akumangira hotelo yawo. Kuganizira po aganiza kunena kuti mwina ni mbali imodzi kuti sakusakaza ndalama za boma. Ndiye ine nanena ine sindikuganiza ngati choncho kuti amangidwa chifukwa cha chipungu. Chifukwa chani? Nkhani itatuluka maloya a chipungu ana wauza Sylvester Namiwa kuti within 48 hours apepese. Ndiye sindinaganize kunena kuti achipungu omwenso angapireso kukamang'ala ku polisi nkhani yomweyi pomwe pa ground apasidwa Anamiwa 48 hours kuti atani kodi apepese. Pamili nagona pa interview yomwe Anamiwa amapanga paluntha andi analankhulapo kunena kuti boma la DPP limagwiritsa ntchito akaidi pokupha anthu komanso maforena amene amakatenga kunzaleka pokupha anthu. Nkhani imene ndinadziwa kuti ndi yayikulu andi polisi ya dziko lino ikuyenera kuti iwafunse Anamiwa zokhuzana ndi nkhani imene kuti akudziwa bwanji nankha anthu amene aphedwa munjira imeneyi yogwiritsa ntchito akaidi kapena anthu akunzaleka ndi angati mdziko muno. Chifukwa polankhula zimenezo soza kuti Anamiwa ali ndi umboni. So polisi poyitana Anamiwa ku area 30 inali kuganiza kwa ine inali ndi ganizo lina kuti likaziwe mwina mwa zinthu zina ngati zomwe ndikulankhula panozi. After ataona kunena kuti sakupereka umboni okwanira kapena akuzembazemba pamene pamabwera kusekeredwa apo. Chifukwa mutha kuona kuti panalibe warrant of arrest yonena kuti akwamanga Anamiwa koma anayitana ku area 30 kuti akawatani kodi akawafunse. Ine ndikuganiza kuti mwa zina za zomwe amafunsa ndi zimenezi zokhuzana ndi DPP kutulutsa akaidi ndi kumapha anthu komanso anthu akunzaleka amene ali maforena. Mutha kuona anapitirira amene paja kulankhula kunena kuti DPP ngati sisitha in 2 months mdziko muno mutha kukhala president wina. Statement imene yamuganize kuti anthu anakavota pa 16 September wina aliyense akuziwa kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika kuika pena kuti mdziko muno muzachitike zisankho ndi 2030. Ndiye wina abwere anene kuti DPP ngati sisitha within 2 months titokhala ndi president wina kapena akupereka mwayi anachulapo mayi jenasa. Ndi zinthu zatolo wina lesa atokhala nazo mafunso kuti what's going on. Ndiye sinimanena kunena kuti ndine osangalala kunena kuti Anamiwa amangidwa. Koma Sylvester Namiwa ni mkulu wa bungwe la SIDED lomweso pokalipanga register panali malamulo amene anauzidwa amene anasainirana kuti bungwe limayenera kukhala chonchi andi pali njira zoyenerera zomwe mungathe kufalisira uthenga. Monga mkulu wa bungwe la SIDED fa bungwe la SIDED lili registered mdziko muno andi mdziko munonso muli malamulo oyendesera mabungwe amenewa. So anthu Malawi muno amakhulupirira mabungwe
ndiye bungwe ngati labo mkulu wa bungwe wabwera poyera kumanena kuti mdziko muno mukuchitika zakuti ngakhale security ngakhale polisi atha kufuna kuziwa chinthucho mwatsatane mchifukwa chake ndikuganiza kunena kuti nkhani zake zitakhala ngati zimenezi. Andi sininganene kunena kuti Sylvester Namiwa pa nkhani ngati zomwe ndikuganiza inezi amalankhula zinthu zabodza. Pamene popo sininganenenso kapena amalankhula zoona siningalankhule, koma ndimaona kufunika kwa polisi kuwayitana Sylvester Namiwa kuti akafotokoze mwatsatane chifukwa cha nkhani amalankhula ndiyo khuza chitetezo cha dziko. Ngati kuli kuwathandiza polisiwo akawathandize through ma statement yawo, through maumboni yawo amene akuziwira kunena kuti akaida amatha kutuluka mdziko muno ndikumapita napha anthu, komanso mafoleni akuzaleka kumagwiritsidwa ntchito yakupha anthu. Fa amaphedwa awo ndi Amalawi, andi Amalawiwo chitetezo chawo amachitenga kuchokera ku polisi. So inali nkhani yofunika kunati polisi iyenera kutani kuti iyenera kuziwa, noti kuti ineyo kusangalala kuti polisi yachita bwino kuwamanga Sylvester Namiwa. Koma polisiyo ngati nkhani yake ili imene ndikufotokoza ine yachita bwino kufuna kuti liziwe, chifukwa ngati angathe kuziwa njira mmene akaidwa amatulukira kumapita kumapha anthu atha kukhwimitsa chitetezo kuti zimene samatani kuti samachitike. Ife timadalira polisi. Ani nafotokoza mumveka bwino kuna kuti nkhani ya Dr. Lauja Malemu Victoria Bobe panadusa nkhani malingana ndi mmene ankapangira demonstrate anthu aja amene akuganizidwa pano kuti anapha Malemu Victoria Bobe Dr. Lauja. Ena pandithu panathamanga nkhani zomana kuti akuoneka kuti anthu aja angowatenga kuti kokoti kundende kumaonesera malingana ndi statement ena amene amatuluka mulimo kodi mu nkhani yokhuzana ndi anthu aja zimakhuzana ndithu za ukaidi choncho. So ndiye wina kuti abwere akanene kunena kuti iyayi boma la DPP limagwisa ntchito akaidi, Amalawi atha kulumikiza ndithu pamene paja pa Victoria Bobe paja ndi zomwe akune amalankhula Anamiwa nkumaona kuti apapa it makes sense. Ndiye polisi pamene paja singakhale chete. Koma ine as a Cliff Chinyama ngati nkhani ili yonena kuti Sylvester Namiwa amangidwa chifukwa chonena kuti anapempha nduna zina kunena kuti zifotokoze mwatsatane zokhuzana ndi chuma chawo kapena kuwaganizira kunena kuti mwa zinthu zina zomwe akumanga pakuganizira kunena kuti akusakaza misonkho ya Malawi. Ngati ifwa ili chimene chocho even alinena as a Cliff Chinyama siningasekerere chifukwa choti iwowo ngati nduna bwina aliyense kha MP akuyenera kukhala accountable chifukwa akugwira ntchito ya boma yomwenso ili misonkho ya Malawi. Andi ife tikuyenera kumayenera kuti tiziwe ndithu china chilichonse chomwe nduna timapanga fa masala yawo tikuwaziwa. Nengati nkhani yeli imeneyo ine siningasekerere zopusa ngati zimenezo.